Rɛydan ɛ cɛ ku tuɔɔk ɛn dhɔr cɔal ɛ Jericho mi la cɔal nɛ kɔn kä Bible bi jɛ ca gɔr ɛ Jericho ɛ. A jɛn West Bank nan nyieny na thi̱n ma cäŋ ɛ walɛ mɛ dɔ̱ŋ mi kui̱ jɛ West Bank. West Bank nan in bok kɛ Israel. Ɛ jɛn Jericho dan ɛ kuaŋ käpɛ kɛ nɛ wal. Ɛ jɛn Jericho mi ca gɔr kä Bible. But kɛ ɣöö ca bi gɔ̱a̱r ji̱n kɛ di kɛ ta̱a̱ mi ca ciötdɛ bɛ gɛr ɛ West Bank. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ba mac kɛ ji̱ kɛ. Ca ciötdɛ mëë buɔlɛ cɔal jɛ Jericho mëë duŋ Palestine nä ca woc. Ciötdɛ Jericho te pa̱ny cɔal jɛ West Bank. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö gɛr kɛ ŋɔa. Ɛn ɣöö Nasir nan dee gɛr di pa̱ny nɛ kuay luath thua̱a̱n dee gɛr Nasir dee jakä ɣöö dee cɔl ɛ ja̱a̱ŋ dee mucur ja̱a̱n mi wa̱i̱ jui̱ thi̱n. Ɛn ɣöö mi wa̱i̱ wä jui̱ kä Pan Gak kɛ wa̱i̱ wä jui̱ nɛ Pan Gak wa̱i̱ jui̱ thi̱n kɛ wa̱i̱ jui̱ Köpɛ dee ciötdɛ gɛr ɛ kɛn bär. Ɛ ɣöö mi wa̱i̱ wä jui̱ kä Bentiu dee ciöt Bentiu nan dee gɛr ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Mɛ ɛ jui̱ guäthdu min ti thil a gɛr kɛ ciöt guäthdu. Ti nyuɔth ji̱ kä ɣöö intelligent ti nyuɔth kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔ wädi. Mi wurɛ pal juɔy. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mi wun nhɔɔnä ba ji̱ juuc ci bi rɔ bar. Ba gua̱a̱r ba bɛ naŋ ba ciötdɛ ba gɛr. So ɛ wa̱a̱t mi bi ŋa̱c tuɔɔnɛ wal cɛ pay tuɔɔk ji̱. Kä ɣöö ba raan juëc ba gua̱a̱r ɛ mac ca ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee mɛr ben kä ji̱ ben i̱ bɛ jiɔ ji̱n ɛ ŋu mac i̱ gua̱a̱r raan ɛ thimɛ a bä ɛ ba kɔn ɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mac kɛn ɛ kɔn now. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi mac kɛn ɛ ji̱ päl rɔ mac. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ la cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Mi war rɔ pal mac kä ja̱ŋ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ dee mɛr cuɔ̱ŋ kä kɛ mi jiɔ ja̱ŋ ji̱ luny jɔw cuɔ nuäär cukɛ mac. Bɛ kɛ jiök go̱o̱n ɛ lɛn mi ya mac mi America mi ya mac mi Australia ya mac mani mi dee lɛw pen ɛ ja̱ŋ mi wä bɛ nuäär ɛ mac. Bɛ yɛ mac la dhim mi wiaa jɛ wä nhɔ. Ba Köpɛ ba mac ba Nathir ba mac ba Pan Gak ba mac ba mac Wut ba mac ba mac ma rɛy Bentiu mi wiaa rɔ pal mac. Ɛ jɛ ni ci tuɔɔk kä ɣöö ca Jericho ca ciötdɛ ca gɛr to the West Bank. Ca muc kɛ thok liŋ ni West Bank. Kɛ bia ku liŋ a iwä mac kɛ ji̱. Cɛ pay tuɔɔk. Diɔ̱k yɛn cɛ jiön nɛnɛ puɔ̱nydɛ ɛn amni. Yani dee la̱rä ciek kä dee la̱rä wut. Cɛ yɛ muc kɛ example cɛ jiön nyam mi cɔal Delilah. Delilah ɛ jɛn ɛ dan ɛ jɛ Palestine kä wä bikɛ win. La̱rä ciek. Ɛ wä Palestine bikɛ win ɛ ba gat Israel ba gat luɔ̱ŋ kɛ ka̱p ɛ kɛn ba nɛ kɛ buɔ̱m buɔ̱m ba ka̱p. La̱rä ciek. Wä ba nɛ buɔ̱m buɔ̱m kä gat Israel ram bubum ji̱ kä gat Israel mi la ŋɔ̱ŋ kɛ ni ciaŋ kä gat Israel ram bubum la ŋɔ̱ŋ kɛ. Ɛ wä ba ka̱p la̱rä ciek. Cuɔ kɔn kɔn ri ciek ni go̱o̱rɛ. Biɛ kul ŋa̱c wä mi näk ji̱ la tɛn ni koläku. Kä thiee kɛ ji̱. Cuɔ kɔn kɔn ni ciek ɛ ciek mɔ lumdɛ cuɔ wä kɔ. Cuɔ jakä wä jɛn bɛ secret ni garä mɔ kul lat kɛ wä garä mɔ bumɛ di. Ci mani mɛ garä pɛl yɛ garä pɛl ci mani mɛ a wi̱c garä mɔ ci garä wä buɔmdɛ te wi̱i̱dä ci garä thuɔɔdɛ lar lär ɛ jɛl go̱o̱rɛ. Ci mani mɛ danɛ ca wä cɛ wä lar na cɛ wä kɔa ca mi̱em kɛ bä mut ca käp ca nä. Lɛrɛ ŋa lɛrɛ ciek. Ciek dee gɔaa kä intelligent. Ɛŋu män kɔn canɛ kɛ dee use kä intelligent ɔ? Ɛŋu nyiee manɛ kɔn canɛ kɛ dee use kä intelligent ɔ? So yɛn nyɛrɛ cuɔr la buɔn ni ɛn lɛr mɔ lɛr wunä kä lɛr mɔ lɛr män kä lɛr no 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 lɛr kɛ lɛr kɔn kɔn diaal guɛrɛ jɛ ciɛ duŋ gɔaa mɛ ci dhɔr yɛn käni. Delilah. Cɛ rɔ nyɔk wä kä diɔ̱k yɛn cɛ nyɔk kɛ jiön nɛnɛ. Kɛ kɛ ŋuan nan cä kɛ lɛl kɛ ŋuan cä kɛ list bari wä ka warɛga ni ka cä ba̱ny cieŋ kɛ la muɔ̱c ni jɛ study in book cɛ study ni wal in book cɛ ŋa̱c jɛ a book mɛ cɛ is a long time ago. But go̱o̱n ni bɛ nyuɔth yɛ cɛ nyɔk kɛ jiö secret duŋ Bible. Bible mɛ New Testament ta̱n ni thi̱n. Cɛ jiö tɛkɛ spy. Ram mëë da̱a̱n ëë kɔ ji̱thɛ mëë ni ji̱thɛ tɛk kɛl kɛ ji̱thɛ. Ram mëë kɔ ji̱thɛ bɛ ji̱thɛ bɛ nyuɔth jɛ ni ji̱thɛ ram mi te kɛl kɛ ji̱thɛ cuɔkɔ. That's why kɔakɛ na nyuɔth kɛ ji̱ spy kɔakɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ yio̱w ca kɔkɛ 30, kɛ 30 shilling, kɛ 30 pound, kɛ 30 dollar, whatever you call it, kɛ 300 dollar. Ca kɛ kɔkɛ jɛ ci mani mɛ ca ji̱thɛ cɛ ji̱thɛ wä ci mani wä nyɛ raan cuɔ käp wä jɛn ji̱thɛ. You have to know ɛn wä nɛnɛ ba i̱ kɔa ɛ ram ma thiek kɛ ji̱. Ku nyuur thi̱n nyin gɔra ku car mɛ ca kɔn kɔa lo̱l gar kuɔth lo̱l gar kuɔth bɛ nɔnɛ. Mɛ a kɔn ko̱o̱r ruac bɛ nɔnɛ. Gar ma car ca kɔa ɛn ɛ di thiek kɛ jɛ. Ca bi lɛ jiöni yɛ ŋa kɛ ŋa ŋä yɛn ɛ ithor nɛ kɛ gar ma car. Ca kɔa ni kä di. Ca kɔn kɔa kä Nairobi. Mëë wä na kä Gäräŋ. Cuɛ na ja̱ yɛn wiaa duɔlɛ kɛ Gäräŋ. Cuɔ wä kɔa muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Cuɔ wä kɔa. Cuɛ na nyɔk kɛ ja̱a̱nä kɛ jɛn 80 kɛ jɛn 90, 95, 96 ni cuɔ wä nyɔk kɔa. Cɛ na bɛ nyɔk kɛ jɛn a Taban Dɛŋ ni wiaa Jubɛ ca wä nyɔk kɛ kɔ. Can you believe? Di yɛ ŋäth kɛ lɔ ju wä nɛnɛ. Who kills you, who know you? Jɛ la jɛ yɛn i̱ ciaŋ nɛnɛ. Ti ti la lat yɛ ti. Bia kä bal, bia kä bal, bia guic cɛ ram mi nan kɛ cikɛ nan. Kɔn ɛ kɔn weak kä security. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö canɛ duɔl a guiy nɛnɛ nɛ bi duɔ̱k lɛ ben ɣöö ɛ ŋut dee lɛl mɛ ŋak ɛ ŋut dee mɛ ku lɛl mɛ kä ŋak tɛɛkɛ ji̱ kɛɛl cɛ raandu. Ŋak mɛɛt ɛ ji̱ bi̱i̱bä ɛ bi̱i̱bä ɛ bi̱i̱bä ŋuanɛ dee tɔaŋ ɛmɛ nɛnɛ ku la ji̱ la ji̱ yɛn nɛ yɛn wunɛ bi̱i̱bä mɛ tɛnɛ tɛnɛ bɛ mɛr a bi̱i̱bä bi̱i̱bä mɔc ŋak ɛ thäm bɛ mɛr bi̱i̱bä a yɛ wä bi̱i̱bä kä bɛ go̱n information nɛ kun dawa tur juŋ. Gat i̱ cɔal ɛ ŋui̱n mɛ te kɛɛl kɛ na kä Pagak. Ni te ja̱ŋ na kɔ te kɔn kä Pagak kɛɛl nyuuth ŋä ja̱ŋ ŋuɔth thi̱n te ti panyɛ. Ma lat wä gat mɛ ca̱r ŋu yan nyɛ mɔ. Kä kɛn ɛ kɔn ɛ cop ɛ te nhiam. Tho ca ja̱a̱n i̱ ja̱a̱n rɛc, Taban ja̱a̱n i̱ ja̱a̱n rɛc. Biɛ guic ɛn wä nɛnɛ thil security kä. Kä kɔn. Thil guey kä wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä kɔn ɛ jɛn in thuɔ̱ŋ kɔn. And that's why I bring in wä nɛnɛ bɛ met baŋ ji̱ tharan wal den tɔaŋ ɛn bɔkɔ mɛ ciɛ dee cɛ kä lum in an dee yɛ go̱r bin an ŋa̱nä ti wa go̱r ci ruac yɛn kɛn i̱ takɛ three ruac yɛ wunɛ banɛ security bɛ study. Go̱r nɔ dan web, go̱r dan guamɛ gɔaa kä dirɛ kä mi cɔal ɛ WhatsApp bɛ tɛ bɔn tiaŋ bakɛ ba kam yɛ. Bakɛ ba kam yɛ, and then bia kä wä study bia nyuth thin bia wä jiɛn wä. It's very important wä ban tekɛ security. Kä bi security bi ŋa̱c kɛ lɔc bi ŋa̱c security ŋu män kɛ nyier. Cɛ kɛ lɔc ji̱ Iowa mi dan kɛn Nebraska jɔ yɛn a kɛ Iowa bä la bakɛ yɛ. Ŋu nööŋ a dhɔl kɛn a gaat ba ŋi̱ec. I'm authorized ŋa̱c rɔ bɔn ti teŋä kɛ bɔn ti ŋa̱c cɛ ŋän ti ca kam ŋä, but kɛ ti cɔal a confidential. Nɛ mbukɛ mɛ te pany cia liŋ ka nyuɔth wä bɛ ni kä tɛ wä ni kä tɛ ka nyuɔth ni tukdɛ. Kɛ wä a confidential ni ti la kam kɛ ji̱ ram mi ti clearness kä America. Kɛn jiɛn bi kuɛn. Cikɛ dee pär jiɛ lɔ ri bi wi̱i̱ go̱r kɛ website ŋu cikɛ bi jiɛ. Kɛ wä kɛ ti guan kɛ ram mi ti clearness. Liɛŋä kɛ kɛ wä takɛ audio book kɛ laŋ kam ni kɛ wä ti clearness. Ca koc lɔ rɔ mbuk guɛc kɛ jɛ ba jɔl ɛ go̱r ba bɛk rɔ nuŋac. Bi rɛ jiɛ mbuk dee pen ji̱. Kɛ ɣöö thi clearness. Ba la jiɔ yɛ wunä ti nɛ kɛ ŋa̱c ti wunä no̱o̱ŋ gaat kɛ bia yɛn kɔn go̱rɛ jɛ bia duɔ̱ŋɛ. Bä yɛ bä ka̱m ti̱ti̱ bia kä wä käp lap yɛn kɛ ɣöö ti̱ti̱ ruun muɔr ca bi naŋ ŋä kɛɛl. Cäŋ cä jiɛɛn wi̱i̱ muɔr run cäkɛ bi kap kɛ ŋä kɛɛl. Bä wun diaal cäŋ rɛ PhD ŋä yɛn wä PhD ŋa puɔ̱ny rɛ bi naŋ ŋä kɛɛl PhD. Bi duɔth nä mi cä lät raan mi gɔaa mi cä lät kä jɛ bɛ kul naŋ lap wä ɛ lät bɛ wä nyɔŋ ŋi̱i̱c radiɛn. And that's what we want, to build our security, our intelligence. Banɛ jɛ build di. Ŋä raan security, ŋä raan bi raan security di. Ŋä raan intelligence la kä ŋu raan yɛ raan security cɛ wä ci ruac. Raan security yɛ jɛ security ni kɛ wan kɛ. Tekɛ gua̱th ti nyin wan. Tekɛ sleeper, sleeper ram la bin jɛ lɔra nɔ di ŋa̱c ni wä dɔaar kuany ni ŋɔak kɛ kui̱ ni cɔal jɛ sleeper. Ram mi tin mi cɛ sleep cɛ tɔɔy na ma lakin wee yɛ nɛnɛ kɛ ŋɔa diaal. Tɛkɛ min cɔal lɛ dum, tɛkɛ mi kɛn thin ŋɔa diaal. Security tɛkɛ brany na. Ciɛ wä security na ran ni wä ji̱ ca wä security bala kɛɛl kɛ ruadɛ. Ɛ bala ram na wi̱i̱ na naath. Ɛ kɛ gɔ̱rä ŋɔa. No, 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 no. Di̱t ni guäth kɔŋ ɛ bar ɛ mäth kɛ na kɛɛl bar yɔ̱ŋ kɛ ran security. Di ruac kɛ media, oh, wulay media ti mɛn, wulay ko̱r kä ran security. Kɔ bɛ kɔl cop guäth nan ca rɛ cop tha̱a̱ŋ nath. Ɛ ŋä ran media. Dhiri ji̱ rual di ŋa̱n cɛ ran security kä ran security. Ɛ mi la lat ŋɔa car cɛ käm ni ji̱ truth, cɛ käm ni ji̱ ti kɔn in guiy yɛ go̱o̱ri. Bɛ käm ni ji̱ jɔk jiɛn thuɔ kɛ bɛ dun mi nyin yɛ kulɛ jɛ. A security. Bɛ i̱ käm mɛ nan mi kɔn tuɔ wala cu mɛn kɔn tuɔ ni wal wala mɛn a kɔn le ŋuŋu nan mɛ kɔn le wal. Käm ni ji̱ te wal cɛ i̱ käm mi nan in lɛ rɔɔn tɛt in mɛ. Nɔnɔ a ran security ŋa̱n ni wä mäth lɔɔr but naŋ ni duɔɔr kä ji̱. Mɔ yɛn kɛ tham. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ tɛkɛ many way to collect the information. It's not a one way. Ta̱a̱ da̱a̱n wala bun a wä ran security am bir bir mi la bin jin. Bɛ biɛt nɛn ram wä ram ni mɔ tɛn ni ca̱r mɛ biɛt wä di wä ran security. No, cɛ nyɛn cɛ thuɔ̱k ruac mɔ nɛ wal da sanctuary cɛ thuɔ̱k nɛ wal security mɔ ca päl. Ɛn wä bi raan jiɛ bɛ rɔm ɛ bieni nyin di bɛ rɔm ɛ ko̱n nɛ kɛ jɛ kɛ nɛ jɛ lɛ rɔm nɛ ni ca̱r nɛ ran security ca päl. Bɛ rɔm nɛ ni ca̱r ba ran security ca päl. Ci rɔ expose. Dee ruac kɛ ji̱ dee jal kɛ bi̱i̱ mi dee riec ji̱ ki̱t a ɛ ŋä ran media ɛ ŋä ran dhɔaar mɛn ɛ ŋä ran gɔ̱a̱r ni ŋɔa lɔɔr kä ran security. Ɛn import kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ kɔ security ca study kɛn ja̱ŋ diaal kɛ ji̱ security. Go̱rkɛ ni malumat kɛ nuɔrä a i̱ ɣöö tɛdi nɛ a i̱ ɣöö ni dakɛ ni jɛ ŋo̱o̱ duŋ security. Go̱rkɛ jɛ a i̱ ɣöö te nɛ kɛ wäni te kua̱r kɛ wäni dee kɛ wä kɔk wäni a i̱ ɣöö kɔk ji̱ ɛn derɛ security kɔk ji̱ kä näk ji̱. Kɔk ji̱, näk ji̱, kɔk ji̱. Ti diaal tekɛ jɛn security. So bikɛ jiɛn ba min lar ka IO ba ŋa̱c. Dhubat IO di̱t ŋa̱c kɛ kɛ, ŋa̱c kɛ ni ciötkiɛn. Dhubat ni in tiɛn ŋa̱c kɛ, ŋa̱c kɛ ni ciötkiɛn. Dhubat tɛɛr a ko̱r ŋa̱c kɛ ni ciötkiɛn. Lakin mi jiɛn a pa̱ny la dhubat ja̱a̱n di kɛ kui̱c. Dhubat ni ja̱a̱n ti kɔn in, ti kɔn in kua ti ji̱ la riɔl a JCE, jiɛn ciöt JCE. But ɛn nɛy ti kɔn in, ti kɔn in kua, ti kua la ŋi̱i̱c ti pa̱ny la bɛ yaŋ JCE, ti kɔn in kua la ŋi̱i̱c di kɛ kui̱c. But kɔn ŋa̱c kɛ kɔn ma gar ma tɔt kä nuɔɔrä raamɛ ci rɔ jiɛc yɛ dee jiɛc di ŋa̱c kɛ jɛ ja̱ŋ. Ko ciɛ kui̱ŋ lät in ja̱ŋ lap lät. Ca kui̱ŋ lät in Salva, ca bi nyɔk kui̱ŋ lät in kɛn ja̱ŋ diaal. A jɛ ɛn in kua̱r kɛ kɔn. Ko ci kiɛ luɛŋ ji̱, moc ji̱, moc ji̱ yɛ kɔw ji̱, mi cɛ kään cɛ yɛ kɔk cɛ jiɔ, cɛ la thuk cɛ jiɔ di. Mëë cɛ kään ka wur in cɔalɛ duaŋ ka, duaŋ ai, duaŋ lo̱k. Ala ba, mëë cɛ kään ka luäŋ kɛ ko̱ ka IO cuɔnä. Mëë ca lur wee kɔŋ a luäŋ ko̱ ca naŋ. Ca Gargoth, Garkuɔth ca bi naŋ. Mëë cɛ guic ca bi luäŋ ɛn ca bä rɔ thilim, cɛ rɔ thilim mu. Ci kɔŋ cuɔl ala ci rɔ thilim mu ca luäŋ kɛ, ca luäŋ kɛ ko̱. Ɛn garä diaal kɔn ni ci jiɛn kɔ Riɛk Macar kɛn diaal ca kɛ luäŋ kɛ ko̱ kä ba kɛ bɛ kɔ rɛc. Kä ram ɛ ba bɛ kɔ very simple. A Gatwec Lam Puɔc. Ram ɛ ca ŋa̱r kɛ kɛn ti diaal a ti bi a i̱ wä kɛn Taban Dɛŋ Gai. A Gatwec Lam Puɔc ŋa jäl kɛ yio̱w. Gatwec Lam Puɔc diri ji̱ ŋa̱c nɔ simple man. But jɛn in dan ɛ cieŋ wä lɛl cɛ damage mi di̱t cɛ lɛl. But ca go̱r nuɔrä bakɛ. Gatwec Lam Puɔc lätdɛ kɛ ruadɛ. Lätdɛ kɛ la Gatwec. Lätdɛ kɛ la Korea. Lätdɛ kɛ la Duɔth Guer. Mi buri go̱r kɛ jɔk mi wi̱i̱ go̱r jɔk mi. Mi buri go̱r jɔk biɛ ji̱ jɔk thiäŋɛ. Lakin bi wä guiy ni Gatwec Lam Puɔc kɛ ruadɛ. Ko kui̱ lar security. Bi wä guiy ni Gatwec Lam Puɔc kɛ ruadɛ, Gatwec Lam Puɔc mɛ jɛ ram jiɛn jiɛn. Mɛ ca ni cieŋ ciɛn na Gatwec Lam Puɔc ca kam Gatwec Lam Puɔc kulɛ ŋi̱i̱c. Tanɛ kɛ wur te wä mɛ kɛ America mɛ di ŋa̱c nɔ very simple. Gat cɔal gɔy wa bi liɛw di ŋa̱c nɔ very simple. But ca kueŋ wä nɔ kɛ bɛ kɛ kɔ lɛk nyin America mɛ jakä yio̱w di ni wä ja̱a̱n yio̱w di te pa yio̱w kɔn wä kɛ di yio̱w ti kɔn jakä ti ja̱a̱n kɛ nɛ kɔn wä kɛ di ŋa̱c kɛ kɛ. Ɛ ja̱ŋ. But mɛ jɛ te pa ja̱ŋ ŋa̱c nɛ nyin kɛ canɛ kɛ ŋa̱c. Ko canɛ kueŋ ni ko̱r nhiam bä canɛ insecure mi kual nɛ kɔn canɛ jɛ go̱r wä banɛ jɛ study. Ko gua̱n tɛɛr mi ilɛ bi lɛ go̱r ŋu mɛ juɔc ni ji̱ exactly bɛ wä ni gua̱n juɔc ni ji̱. A jɛ ni go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä cuɔp kä yɛ kä bä ŋi̱i̱c ɣöö yɛn a kuanɛ jɛ lɛl kɛ ɣöö cɛ juɔ cäŋ dan. Kɔn a garä ca wä kä plan B. Kɔn security kɛn thi̱n bɔw ni ka thi̱n ti kuɛ̈n ni cɛ ni pɛn bä wi̱i̱ kui̱n bä buɔdɛ wä liŋ bä buɔdɛ mi order bä order. Ɛ ɣöö di garä kɔn ɛ kɛ cakɔ pɛn kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi ram bi lär kä duɔ̱ɔ̱r tɛ thi̱n kä security. Ci lɔ, ŋän ci lɔ jiɛth ŋän dee la nɛn ŋän mɛ cäŋ mɛ dɔal la nɛn ŋän kiɛ lɛl ŋän mɛ ci lɔ jiɛth ŋän mɛ cɛ go̱r bɛ lär yi bɛ lär yiër a pek. I don't joke. Ca jiök kɛ mä mɔ pa kɛ mä wä kä nuɔɔrä. Mi gɔɔ nuɔɔrä ca jiök thi̱n. Dee jiök kɛ ji̱ kä ŋɔaa diaal dee nɛ maar lakin mi ci nuɔɔrä wä gɔɔyä ŋɛ nɛ ŋa̱t dee mi naan mi yɛ bol lo̱o̱ nuɔɔrä. Dee jiök ma yan maar kɔn ji̱ for good. Dee jiök ko̱ ji̱n gat dee wi̱i̱ rɔ gäkä dee ba ilɛ wä nä rɔ diɛn ciɛ ŋin bi nɛ wi̱i̱ rɔ du. Dee wac kɔn jɛ for good. Ko̱ ram mi gɔɔ nuɔɔrä, nuɔɔrä jɛn thir. Nuɔɔrä jɛn thir jɔaadä. A jɛn in biŋä, a jɛn thir jɔaadä. Kɔn guɛy ni nɛy di̱t kɔn ɣöö wala i̱ Salva, ɣöö wala i̱ Salva, ɣöö wala cäŋ jɛ wä ɛn Salva. Ŋot ɛn lia̱a̱dan cɛ cuŋ. Ko ca thɛtdɛ mi ca rial kä kɛn. Bia ɣɔn a bɛ liɛr, a bɛ liɛr pa cɛ dɔŋ cɛ ruac kä lakin län a kɛ buk a bɛ lɛ liɛr. Ka bɛ liɛr pa liɛr ruac, cɛ ruac, ni ruac, ruac, kui̱ ni lɛr dhatu. Lakin län a kɛ bukdɛ. Bɛ ben kɛ Salva bi na bɛ lɛr kɛ nyin Salva. Kɔn, cuɔ la guɛy ni mi ci jɔy, jɛ wu jɔy rɛ jɛ ni kɔn, no, no, no. Ti nak kɛ kɔn kɛnɛ piny. 39 law ca kam yɛ mëëdan ka thi̱n. Implementation 39 law ka thi̱n, ŋu ca kɛ kuɛn, ca guic jɛ, okay. Mi cɛ kula nyɛn ɛ banɛ jɛ lɛl di. Banɛ jɛ lɛl di cɛ kula nyɛn, nyɛn bia kɛ bia nyuɔnɛ. Kɔn go̱o̱nɛ mɛnɛ. Ɛ ŋu canɛ nyiɛ kɔn canɛ kɛ yuth, ŋu canɛ män kɔn canɛ kɛ yuth, ŋu canɛ dhɔl canɛ kɛ yuth, ŋu canɛ ni ciöör kɔn kɛ duany kɔn kɛ ŋu canɛ kɛ yuth. Why we just banɛ nyieny, banɛ nyieny, banɛ tɛr. Wala bi nɛ juɔc ni kɛ ko̱r Salva, Salva di yɛ thi di juɔc kɛ ko̱r. Banɛ before you ŋäcni jɛ Salva nyieny jɛ ŋa. Ciɛ Salva kärɔa ba who in Salva kɛn jaŋ dee wuc. But who is the next? Maybe worse than Salva. Ŋi̱i̱c jɛ. Mi ca ŋi̱i̱c kɛ intelligent ɛ gɔaa worse than Salva. Ko Salva pɛlɛ cɛ kɛn diaal, cɛ kɛn jaŋ diaal ŋi̱i̱c Salva thilɛ mäth. Ciɛ wä thilɛ jɛn mäth ŋa̱c kɛ jɛ kɛn jaŋ. Jɛn ca rɔ wi̱c ko Salva mi ciɛ ci jaŋ rɔ gɔŋ ɛnɛ. Ciɛ Salva puɔ̱nynɛ. Jɛn ɛ kɛ Salva in tia kɔɔr ti nak kɛ naath kɛn. Ci na näk jɛn Salva bɛ na bar nɛ mac. Jɛn ɛ di yɛ turɛn tia piny. Ti ba ilith kä duɔ̱ɔ̱r kɛn. Ɛ ɣöö ba na luɛŋ, luɛŋ kɛ ji̱ ram mi te piny ci wä luɛŋ jɛn Salva. Ci wä luɛŋ jɛn Salva, Salva dee Gat Macar rɔ käp tɔ pany kɛ te dee Gat Macar nööŋ. Ɛn Salva dee Gat Macar rɔ käp, cäŋ ca rɔ käp ɛn Gat Macar nɛn tɛ pany, kɛn ca kuar yɔ̱ɔ̱n kɛn Gat Macar cɛ, ca dee kap ɛ Gat Macar dee yuɔr piny ni. Ɛ ram dee Gat Macar yiɛn ni jɛn. Ɛ jɛn Salva kɛ puɔ̱nydɛ dee Riek Macar dee rɛ wä käp wɛ wä yɛn yɔɔ yɛ te nɛnɛ. But kɛ ɣöö kɔn guɛy nɛ ni puɔ̱nynɛ Salva canɛ guic nɛ Salva ni ti kɔn te kɔrɛ banɛ kɛ clean di. Kumɛ banɛ clean. Ɛ wur in cɔal ɛ Gatwec Puɔc. Canɛ bi go̱r puɔ̱nydɛ Gatwec Puɔc banɛ go̱r nɛ agent nɛ kɛ. Agent nɛ kɛ Gatwec Puɔc kɛ ŋa̱nɛ. Agent nɛ kɛ ti kɔn rɛydan ti lät kɛ America mɛ kɛ Australia kɛ Canada kɛ ŋa̱nɛ. Agent nɛ duɔth guer ti kɔn lät kɛl kɛ duɔth guer ruac kɛ duɔth guer wänɛ kɛ America mɛ kam kɛ duɔth guer information nɛ kɛ ŋa̱nɛ. Agent nɛ wur mi nan in cɔal ɛ Gatwec Mac kɛ ŋa̱nɛ. Agent nɛ ko̱r wiaa ti kɔn jɛ kueŋ rɛy na kɛ ŋa̱nɛ. That's the job in an ca lät mi ci ku kɔn lɛ moc fail mi ca lät tädi mi. Ɛ jɛn in go̱o̱r yɛ go̱o̱r lär kɔn at this time. Kä ŋa̱rä banɛ kɛ jiɛɛdi. Cɛ go̱r ruac kɛ lɛp. Go̱r nɛ action. Go̱r nɛ ŋi̱i̱c jɛ ŋum bi lɛl. Than a la thiec kɛ ɛ dɛn tɔ̱ aŋu mɛ go̱r exactly. Ŋä la jiɔ na go̱r nɛ nuɔɔr ba päl bɛ la free man bɛ la ni ŋä ti lɛ rɛ. Ciɛ go̱r ban luc, ban luc. Ciɛ go̱r ban maar, ban maar. Ciɛ go̱r ban jiɛ, ban jiɛ. A ji̱n banɛ yɔy ma yɛn South Sudan, ba yɔy ma yɛn South Sudan. Ba bi ram a pel rɛ wä luɔ̱c lap jɛn. Thil ŋä mɛ cɔal lɛ forgiveness wala ŋä ni maar kɛ ŋu gat nyi maar, ɛ gat do̱dä. I don't have that in my life. Forget it. Ma ji̱n ŋi̱i̱c jɛ ji̱n maar kɛ dɛn tɔ̱ aŋ kɛ maar kɔ mɛn ni rɔɔdu. Maari kɛ ŋä kola na agenda nuɔrä. Maari kɛ ŋä kola na agenda nuɔrä wä nuɔrä bɛ la ran. Ban maar kɔn ji̱. Ban maar kä bi ŋäth. Bɛ la na agenda nuɔrä kɔ nuɔrä bɛ la ran. Ban maar kɔn ji̱ bi ŋäth. Ban mi kun wä kɛ masala nɛ ŋä nɛ ɛ go̱rɛ kursi dɛn tɔ̱ no, no, thilɛ kursi mi lat kɔn ji̱ nta defa this time thilɛ kuarɛ kursi kɛ mi lat kɛ. Lat kɛ nɛ wä ba kɛ ŋa̱c di nɛ nak kɔn. Ey, jɔc ni lol gat kuɔth ciɛ lol gat kuɔth lol ŋa̱c ciɛ lol dan di kulɛ pi̱th piny. Lol ŋäc yɛn a cɛ lol dan di kulɛ pi̱th rɛy Gaa-jaak rɛy pany ti la̱rkɛ ti jiäkɛn. Yɛn a ko̱r ɛmɔ te rɛy, a ko̱r ɛmɔ te rɛy Gambɛla mɔ. A yɛn lɛ rɛ kɛ Anyuak kärɔ̱diɛn. Ɛŋu cia thar a go̱r ɛ ko̱r Anyuak mɛ bɛy nikä. Kä tuun nikä, kä ŋa moc Anyuak support. Kä nyinkiɛn bä nikä. Kä ŋa̱n kä Nuɔ̱ɔ̱r kua Anyuak support ɛ kɛn. Bia jiɛ ram mi nan kua Anyuak kuɛ kɛ ran ni Nuɔ̱ɔ̱r. Derɛ wä jiɛ ram mi ran Anyuak zaatu mi kua Anyuak ran dɔ̱ŋ tɛkɛ Minnesota dɔ̱ŋ a Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn kua Anyuak lär wä Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ nɛ lɛl mɛ lɛl lɛl mɛ lɛl mɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r. Nɛ wä Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ New South tekɛ Anyuak dhiri jiɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r mi ci rɔ kɔa mi mi̱th mi kɔn Nuɔ̱ɔ̱r dhiri jiɛ nɛ kɛ Gambɛla mi nan. But diri yɛ kui̱ kɛ budɛ ji̱ kɛɛl. Di ŋa̱c budɛ kɛɛl a gar ma lɛn. Cɛlɛ dɔ̱ŋ diri ji̱ cɛlɛ kɛ kumɛ dhatu. Diri ji̱ cɛlɛ kɛ kumɛ kɛ Gambɛla. Lakin kɔn a. Go̱rɛ wä kɔn banɛ jɛ jɔlɛ kɛ ŋäc cɛn wä nɛnɛ. Ɛ ramɛ cɛ ku gɔaa ciɛ ku ŋäc. Ciɛ ku gɔaa ciɛ ŋäc jɔkɛ tɛɛdi jɔkɛ ŋa mɛ ti thin. Jɔkɛ mɛ kucɛ lɛ thɔyɛ ɛ ŋa. Ko̱ ram mi thuc jɛn bi ko̱n thuc ram mi thuc jɛn mi ciɛ luɔ̱ŋkɛ yɛ kɛ lel ni jɛ la wa lɛl ciɛ wä nɛ kɛ thi jath mi ni wä tɛm wi̱dɛ mi di wä ci tɛm. Thi jiath mi di̱i̱t wä tɛm wi̱i̱dɛ mi di̱i̱t wä ci tɛm mɛɛt ni rɔɔdu. Jiath tɛɛmi jɛ wi̱i̱dɛ. Jiath puɔ̱nydɛ tɛɛmi jɛ wi̱i̱dɛ. Jiath ciɛ tɛm ciöönikɛ. Tɛm ciɛ tɛm wi̱i̱dɛ tɛɛmi ciöönikɛ jiath. Go̱r nɛ ciök ganä kɛ ŋa̱nä ti thuɔ̱c kɛ garä kɛn. Mi wanɛ kɛ luäŋ kun puɔ̱c car nyɛ ŋa̱cdɛ pa̱nyɛ kun puɔ̱c. Ɛŋa mɛ kuëë kɛ ŋa̱n ti kua pun kuɔc kua jɛ ho̱l ɛ kɛn. Canɛ kɛ go̱r canɛ kɛ wi̱i̱ kun puɔ̱c dee cuɔ̱ŋ. Duɔth guer na nɛnɛ, duɔth guer na nɛnɛ, duɔth guer bä ku ruac walɛ bɛɛr a Frank, duɔth guer na nɛnɛ. Ram mi moc kumɛ Kiɛɛr jakä bɛ cuɔ̱ŋ ma cäŋ a walɛ ma ruac a te pany a duɔth guer. Kä cɛ lät te pany te nyuurä. La wä na kä jɛ consulted. La wä na kä jɛ ba jiɔ duɔth dee kä lɛl di nuɔrɛ bɛ wä lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl. A jɛ duɔth guer. Palä ran diɛn bial wä ca no̱o̱ŋ nhial palä wä bial wä ɛ wuri cal ɛ gar ŋuin puɔy mɛ ɛ ti dial palä gar wi̱i̱ puɔy palä kɛ. Duɔth guer la wä Kiir kɛ jɛ ba cɔl ɛ Kiir ba jiɔ duɔth ɛ ŋu ba lɛl kä mɛmɛ. Bɛ wä wä kɔk ŋak wä kɔk ŋak jɔn tu kɛw jɛ kɔk ŋak. No̱o̱ŋ ni ŋuɛn mɛny tuil kɛ ni dial no̱o̱ŋ kɛ duɔth guer cuɔr la bot ni no̱o̱ŋ kɛ Kiir kɛ dial kuany kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kuany kɛ Kiir kɛ wi̱cɛ kɛ ruaadɛ kuanyɛ kɛ ko cär jɔl wä kä ram mɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ duɔth guer. Bɛ duɔth thiec ramɛ ram lorɔ dee kueŋ ba jiɔ duɔth no̱o̱ŋ ni ramɛ ko bɛ nɛy ti kulɛ wä no̱o̱ŋ a duɔth guer kä duɔth guer dee nyun ni cienɛ. Cɛ wi̱i̱ ko cɛ bi jɔɔy ko cɛ bi la target kä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ wi̱i̱ kä picture. A jɛn Kiir ko bia ŋa̱c Kiir pɛlɛ. Bia ŋa̱c Kiir pɛlɛ cɛ duɔth yɛ wi̱i̱ kä picture ko cɛ bi jɔɔy. Cɛ bɛ wi̱i̱ kä picture. Cɛ kueŋ piny kuɛl a wɛɛkä jɛ bɛ jiɔ ŋa banä bɛ jiɔ na nuɔ̱ɔ̱rä cua la ŋu wi̱i̱ ŋu wi̱i̱ gar wuth wi̱i̱ ŋa wi̱i̱ a jɛn duɔth. Di ŋa̱c rɛ pany duɔth te nyuur ɛ mastermind. Duɔth guer na nɛnɛ ɛ mastermind. Derɛ kui̱ jɛ na rɔn kumɛ Kiir thaŋ wä lai ɛn rɔn kumɛ Kiir lai Kiir wä lai ɛ kɛ a kɔl kɔr a kɔl kɔr mi a bɛ yɛn duɔth ca yɛn. Akol Koor ca woc kä ca yiɛn. Duɔth Guer cuɔ woc kä cuɔ yiɛn la tëë rɔɔdu. Akol Koor cuɔ woc cuɔ jakä governor from governor cuɔ yiɛn. Cuɔ duay ma ciɛn Duɔth Guer mëë ca woc. Ca naŋ ca jɔc a inaŋ kä kuet. Yɛ biɛn kä biɛn cia bi liŋ Duɔth Guer a duay ma ciɛn. Duɔth Guer ca yiɛn. Kä Duɔth Guer ɛ chief spy than Akol Koor. Ca mɛr yiɛn la thiec rɔɔdu kärɔa, thiec rɔɔdu kärɔɔdu mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Thiec rɔɔdu kärɔadu. Duɔth Guer ca yiɛn. Kä Duɔth Guer di̱t yɛn kä Akol Koor kä jɛn ni Akol Koor. Kä Duɔth Guer jɛn yiɛn Akol Koor. Duɔth Guer jɛn yiɛn Riek Machar. Ey, wala Riek Machar yiɛn Taban, yes, Taban tɛ thi̱n, Taban dualɛ kɛ Duɔth. Nɛn Taban puɔ̱nydɛ dualɛ kɛ Duɔth Guer. Mä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r la wä dhɔk Duɔth Guer Taban. Dhɔk Duɔth Guer one day mi la nööŋ kɛ picture mi la mi ta salaf kal dee wi̱cu la thi̱n kɔn la wä nyuur thuk cieŋ ti kɔn wa go̱r bä wä jiɛ Kiir la wi̱nɛ kä Duɔth Guer kä tɛ nyuɔ̱n ciɛndɛ. Kɛ biɛ kulɛ ŋa̱cän wänɛ nɛ raan nɛy ti kɔn te jɔw ti kɔn te piny wänɛ mɛ ti kɔn kua kɔl nɛ nä. Canɛ kɛ nɛn jiɛn di̱t kɛ liadanɛ. Banɛ wä nɛnɛ wä wala lur wee kɔŋ wala Mabudhɔl wala wuri cualɛ ŋanɛ wala wuri cualɛ ŋuŋu cɛ jɔɔy cɛ wee nɛnɛ cɛ ruac kä social media kun puɔc cɛ bä raar. Ara mi näk na mi te piny wänɛ mi te piny kun puɔc mi ku kɔl lɛ na mi lɛ kɔn kä ti jiɛ. Mi nɛ kun dualɛ kɛ jɛ. Canɛ go̱rä banɛ jɛ cɛ go̱rä canɛ go̱rä ba ŋa̱c la bin yɛ lɔrä. Ta̱a̱ nɛy ti jiɛ pälɛ ɛn duɔth a nɛy ti jiɛ ka piny. Piny dɛn duɔth ti yɛ ŋi̱eec. Ka thi̱n ɛ naath. Da thok ca ni ŋi̱eec duɔth. Nɛy ti ŋuan ca ŋi̱eec duɔth. Don't think about nɛnɛ ji̱n biɛ lar nɛnɛ ɛ ŋa mɛ wala ɛ bɛɛkɛ yɛ bi jɔɔc lap jɛn thok ca jɛn a bɛ nɛ jɛ thok ca jɛn ŋa ma cɛ bä jɔɔc bɛ nɔn duɔth. Tell me. Ko yɛn ca thuɔ̱k ca ɛ gɔr yɛn nuɔrä la ba guiy nɛmi ci duɔr ku päl o cɛ päl wunɛ mi ɛn wä duɔr bɛ di jɛ ni wuni ca ɛ gɔr. Jɛn kualɛ nyuth yɛ lar intelligent tuɔɔnɛ kä Kuoth. Cɛ ben kä Joshua cɛ rɛ nyɔk wä kä Delilah cɛ nɛy diaal kɔn kanɛ thi̱n cakɛ luäŋ. Takɛ bɔw nɛ kiɛn ca kuɛn ŋa̱c jɛn mi latdä. Cɛ lat cɛ pay tok ɛn walɛ mi nɛn ɛŋɛ mɛ cɛ pay tok ɛ yɛ ben yɛ kɛ social media bɛ jiɔ ŋɛn ɛŋɛ. No, I do know exactly my enemy. I do know exactly my real enemy. Ci jɔc kä social media my real enemy ti kɔn wi̱i̱ raan jɛ ci raan dɛ mɛr pal ci jɔc kä social media kä cikɛ ruac. My real enemy. Ci jɔc kä social media kä ciek ruac kua monitor ŋa kɛn den tɔŋ cɛ wä kɛ wiani, den tɔŋ cɛ wä kɛ wiani, den tɔŋ kä ŋän bɛ kuak a monitor bä kɛ ŋa̱c kɛ guɛy kɛ ŋa mɛ te gui̱dä, ŋa mɛ te gui̱dä a monitoring you too. Cu bun nɛ den tɔŋ kui̱ ŋa cɛ ino̱o̱ŋ kä social media ban ŋa̱c ji̱. Ŋa̱c cɛ my enemy ti kuɛy nä kɛn. Ti diŋ lɛr kä duɔr dhɛn ti kɔ ruac ni kɛn kä social media wala den tɔŋ dee lel nɛnɛ wala den tɔŋ ram jiɛ den tɔŋ te nɛnɛ kueth kɛ ŋa, I don't care. Di ŋa kueth cɛ diɛr enemy dee mi ŋa̱c cɛ ɣöö biɛ lɛr kä duɔr guɛɛn kɛ cɛ gui̱n yɛn ni kɔ ruac yɛn kä social media ko you nothing to me. Di ŋa kueth wala mɛ di ŋu lɛl just is a mutual dire ɛ social media, so what? Lakin enemy dee mi nan guiy ɣöö dee nuɔrä na kä ram mi na nuɔrä. Bɛ digɛ, bɛ digɛ, bɛ digɛ, bɛ kam ni raar. Cɛ mi ci la rɛ bäkɛ kam ni raar naath. It's my job kä my Nuer community has to be safe. My Nuer community bɛ la safe. Mɔ yɛŋɛ kɛ tham. Nuer community bɛ la safe. It's not a joke. Cɛ go̱r kɛ joke. Cɛ go̱r kɛ ŋar. Nuer community must be safe. Kä must be safe by Nuer son. Kä must be ba kɔa bä ɛ Nuer son. Kä kɔakɛ kɛ jɛ bä ɛ gaat nuɔrä. Kä ba tɛɛ gaat nuɔrä rɛw wä ti jäl kɛ kɛɛl ba tɛɛ gaat nuɔrä Nuer community. Kä kɔakɛ jɛ ɛ gaat nuɔrä yɛn ɛ kɔn cia kɔa cia ro̱ŋ. Ba tɛr pany ci ben ɛ gua̱a̱k kɔn Nuer community bi nɛ tɛɛ. Nuer community kɔakɛ jɛ nyɛ nuɔrä. Na nyan na yɔ̱ŋ makɛ ji̱ amni. Kuën ni kä yɛ jani nyan a yɔ̱ŋ ni mɛ cɛ wä dhip jɛ kärɛ biɛt. Kɛni tɛ nyɛ rɔkiɛn ti a thin ti lɛt nyal lo̱n ɔ bɛ kuën cikɛ nyɛ riak kä national security pany. Ti tɔ nyɛ Pan Gak nyɛ Jikäny nyɛ ni kä national security. Lɛt kɛ. Ɛ kɛn kɔakɛ malumat kä kɛn kɔakɛ nuɔrä kä tekɛ thin. Nyɛrɛ thin manɛ thin wunɛ thin. But ciakɛ ŋäc. Ciakɛ ŋäc. Tha̱a̱ŋkiɛn bɛ a wiak naŋ Nairobi. Tha̱a̱ŋkiɛn bɛ a kɛ naŋ cia kɛ naŋ rol bunyni. Tha̱a̱ŋkiɛn kanɛ kɛm nä kɛ na kɛl. A sleep intelligent, slippery intelligent. Wa tɔy nä kɛ ji̱ kɛl sleep intelligent. Wa tɔy nä ji̱ kɛl a nyaŋ ŋuŋ ni a ben kä Jubɛ. A ben ta̱ri pany. A jɛn ɛ kɔ kɛl kä bɛ kɛ lat ci ben a jɛn kɛ jal. ti nyin ŋuan go̱o̱rɛ ɣöö banɛ kɛ clear kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈ran ɛ raan intelligent.